Malawi Brief. Posachedwa pa tikupasireni nkhani madzulo pa TTV. Dakhalani pomwepo. Mlembi wamkulu wa chipani cha Malawi Congress MCP Richard Chimwendo Banda amtsekulira mlandu wofuna kupha a Frank Chawanda. Chimwendo Banda akuwaganizira kuti anapalamula mlanduwu pamodzi ndi Fred Dala Kadula mchaka cha 2021. Pakadali pano bwalo la Senior Resident Magistrate lapereka belo kwa akuluakulu ena a chipanichi a Jesse Kabwira ndi a Vitumbiko Mumba. Lolemba mamawa mkulu woona zokopa anthu mchipani cha MCP a Moses Kunkuyu anati mamembala akewa amangidwa pa zifukwa za ndale. Koma nduna ya zofalitsa nkhani a Shadrack Namalomba yauza chipani cha MCP kuti chisiye malamulo agwire ntchito. Taunga Sabola akufotokoza zambiri. Polankhula ndi olemba nkhani ku likulu la chipani cha Malawi Congress mmawa lolemba, mkulu wokopa anthu mchipanichi a Moses Kunkuyu anati chipanichi ndi chodabwa kuti boma likulowetsapo ndale pa nkhani zomanga anthu mdziko muno. Wathu ngati chipani choyambirira ndi yonena kuti munthu wina aliyense akalakwitsa lamulo malinga ndi malamulo a dziko lino, malamulo omweyo amanena zilango zimene munthu yakhoza kupatsidwa ndipo njiranso zimene yakutsatiridwa kuti munthu amene akuganizidwa olakwitsayo atsimikiziridwe kuti ndi olakwitsadi, komanso njira zina zimene akhoza kudzitetezera yekha. Ifeyo ngati Malawi Congress Party tikuti wina aliyense amene ankhalira adalakwira lamulo akumane ndithu ndi lamulo limenelo. Sitikunena kuti anthu amene atengedwa kapena amene angatengedwe ngati anaononga chinthu cha Malawi china chilichonse, aliyense atengedwe akawayankhe mlandu, koma tsopano zisachitike kuti tidziyamba kulowereramo ndale nkumamanga anthu pa zifukwa zosamveka bwino. Koma mneneri wa chipani cha DPP a Shadrack Namalomba ati nkofunika kwambiri kuti chipani cha Malawi Congress chisiye lamulo kuti ligwire ntchito mdziko muno. Chifukwa anthu amene adazunza Malawi nthawi imene ali mboma, malamulo amatenga ngati awo nena kuti lamulo linali Malawi Congress Party mmene amapangira zinthu zawo. Ino anthu amene ndipo amaya akamana kuti amaita ifera amaita kuti akuwaita kuti ufuza kuti amene mwamanga liti alowa liti nkati chifukwa anthu amene wawo adazunza Malawi amene ndanene muja chimanga tupa chimanga 100,000 nthawi imene ijayo pano chimanga tumagula 50,000. Anthu umagona mu filling station nopa Malawi ali ngopita ku filling station kungoyenda basi kwathira mafuta kumapita panopa kumapezona kuti munthu umatha kumakhala ndi kumadona kuti mawa lifika nkuja ndidzafika ntondo ndidzafika nthawi imene ijayo maitona kuti ndifika ine mawali. Ndeno pamene anthu amene wawana pangazolakwika boma kapena apolisi kaya kumakoti awasiye agwire ntchito yawo. Apolisi kumapeto a Sabata yatha anamanga mlembi wamkulu wa chipani cha Malawi Congress Richard Chimwendo Banda amene adayima ngati running mate wa chipani cha Malawi Congress a Vitumbiko Mumba komanso mneneri wa chipanichi a Jesse Kabwira. Nkhani yathu yachiwiri, mtsogoleri wa dziko lino wa Peter Mutharika wafika mdziko muno kuchokera ku South Africa. Mutharika afika mdziko muno kudzera pa bwalo la ndege la Bakiri Muluzi mu mzinda wa Blantyre atakhala South Africa kwa sabata ziwiri. Isaac Salima akufotokoza. Mutharika adafika kudzera pa bwalo la ndege la Bakiri Muluzi International mu mzinda wa Blantyre pogwiritsa ntchito ndege imene adachita hayala. Mmene nthawi imati 3 minutes past 5 ndege imene idanyamula Mutharika idatera pa bwaloli. Iwo adalandiridwa ndi akuluakulu ena aboma kuphatikizapo nduna yoona za ubale wa dziko lino ndi mayiko ena a George Chaponda, mlembi wamkulu wa boma Justin Saidi komanso akuluakulu ena a chipani cha DPP. Mutharika amene adaperekezedwa pa ulendowu ndi akazi wawo a Gertrude amene amawathandizira Norman Chisale komanso anthu ena adachita mwambo waufupi kenako adanyamuka pa bwaloli kupita ku nyumba ya boma ya Sanjika. Mutharika adachoka mdziko muno pa 1 mwezi uno koma sadafotokoze chifukwa chimene amayendera mdzikolo ndipo sadayankhulenso ndi atolankhani imene amafikamu. Mlandu wa nzika ya dziko la Netherlands a Wim Axter okhudza kugonana ndi achinyamata achichepere ukuyembekezeka kupitilira pa 21 January chaka chamawa. Bwalo la Chief Resident Magistrate mu mzinda wa Blantyre limene likumva mlandu. Daniel Zimba wadzandiza mbiri.
lolemba sabata ino a Victor Jere omwe akuyimira boma pa milandu yokhudza nkhanza zogonana imene akuwazenga a Wim Axter amayenera kubweretsa mboni yomaliza, ndipo a Axter amayenera kubweretsanso wayimira wina ku bwalo la Chief Resident Magistrate. Malipoti akusonyeza kuti milandu yonse imene bwalo la Chief Resident Magistrate limayenera kumva mwezi uno ayisuntha kupita chaka chamawa, ndipo mlandu wa a Wim Axter udzamvedwa pa 21 January malingana ndi chikalata cha bwalo. Izi akuti zachitika chifukwa chuti cha ogwira ntchito mboma mnyengo ya chisangalalo cha Kisimisi komanso chaka chatsopano chaka chino chayamba. Pa 12 mwezi watha oweruza Apo Chiwocha adamva mboni zina za boma pa milandu ya a Wim Axter komanso adapereka masiku 30 kuti a Axter apezero ya wina pa milandu yawo. A Faustino Maere omwe akhala akuyimira a Axter pa nkhaniyi kwa zaka zonsezi adayituluka milanduyi posachedwapa kutsatira kusankhidwa kwawo kukhala oyimira boma pa milandu, Director of Public Prosecutions DPP mchingerezi. Izi zikutanthauza kuti a Axter pakadali pano alibe owayimira, ndipo pa 21 mwezi wa mawa iwo akuyenera kubweretsa ku bwaloli loya wina kuti bwaloli lidzamuvomereze kenako adzamulowetsemo mu milanduyi. A Axter akuwaganizira kuti adachita nkhanza zokhudza kugonana anyamata achichepere asanu ndi anayi pakati pa zaka za 2019 ndi 2020. Anyamatawo akuti pa nthawiyo adali akufuna thandizo la ndalama zolipirira maphunziro awo ku bungwe la Timotheus Foundation kumene oganiziridwa awo ankagwira ntchito ngati mkulu wa zachuma pa nthawiyo. Wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko lino a Jane Ansah wafunsa maiko a Tanzania, Eswatini ndi Malawi kuti achite changu pothana ndi ziwawa za ku Madagascar. Ansah anena izi pa msonkhano wa nthambi ya chitetezo cha maiko a SADC ya Troika umene wachitikira pa makina a internet. Ansah anayemerera mtsogoleri wa dziko lino a Peter Mutharika pozakambira nazo. Pemphero Malimba wadza ndi zambiri. Ansah ari kuchita changu pothana ndi kusamvana mdzikolo kukhoza kupangitsa kuti kukhale bata ndi mtendere. Iwo atsindika zakufunika kuti akuluakulu a maikowa agwiritse ntchito mfundo zimene komiti yapadera yafotokoza kuti zichitike pofuna kuthana ndi kusamvanako. Let us therefore approach this assignment with a sense of urgency so that peace, security, and law and order can be fully restored in the Republic of Madagascar. Pankumanowu akuluakulu a maiko atatuwa agwirizana ndi mfundo zomwe komiti yapaderayo yafotokoza. Poyankhula mkatikati mwa msonkhanowu, mlembi wamkulu wa SADC Elias Mpedi Magosi anataka kukhulupirira kuti mkumanowu uthandizira kuti zinthu zisinthe mdziko la Madagascar. Mdziko la Madagascar mwakhala muli kusamvana kuyambira komwe apolisi adamanga kuchita ndale ena otsutsa boma amene adakonza zionetsero mwezi wa Septemba chaka chino. Troika ndi nthambi ya SADC imene imalimbikitsa mtendere komanso chitetezo m'maiko akumwera kwa Africa. Bungwe la World Bicycle Relief lapereka njinga zakapalasa 200 ku nduna za maphunziro. Njingazi ziperekedwa kwa ophunzira msukulu zimene zili m'madera ovuta kufikako mdziko muno. Wezi Kaosi ali ndi nkhani yonse. Poyankhula pamene amalandira thandizolo, nduna yoona za maphunziro a Bright Nsaka ati njinga zimene alandira zithandizira kwambiri pochepesa mavuto amayendedwe pakati pa ophunzira makamaka amene amakhala madera akumidzi. Iwo ati thandizolo labwera mu nthawi yoyenerera pamene boma lili pakalikiliki kufuna kuyamba maphunziro aulere a sukulu za sekondale. Thandizo ngati ili libakhala kuti labweresa yankho pompo kuti ana amene amapita kutali apeze mayendedwe azikafika ku sukulu ndi kubwerera mosavuta. Timakondwa ife ana akupita ku sukulu ndi kubwerera kukhala akuyang'aniridwa ndi kulangiza ndi makolo awo siku ndi siku kulekana ndi kuti azikagona ku renti pafupi ndi sukulu. Ndiye ndathokoza kwambiri abungwe la World Bicycle Relief chifukwa thandizo limeneli chifukwa lithandiza ana athu ku Malawi kuno kuti apitirize sukulu. Mkulu wa World Bicycle Relief a Anthony Kinard ati bungwe lawo likhale likupitiriza kupereka thandizolo pofuna kuchepesa chiwerengero cha ana amene amakhala ku sukulu kamba ka mavuto amayendedwe. Pakadali pano bungwe lati lapereka njinga zokwana 24,334 zimene anazipereka ku masukulu 68 maboma a Kasungu, Zomba, Lilongwe,
komanso mangochi. Ndipo kubwereranso kwa mtsogoleri wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko lino a Jane Ansah wati iwo ndokonzeka kuzuzulidwa akalakwisa. Ansah ati kuzindikira kufunikira kolandira malangizo pofuna kuti atumikire bwino Amalawi. Iwo ayankhula izi la Mulungu atapemphera nawo pakachisi wa St Andrews CCP mu mzinda wa Mzuzu. Feston Malekezo ali ndi zambiri. Mayi Ansah apempha matchalichi mdziko muno kuti apitirire kupempherera mtsogoleri wa dziko lino Peter Mutharika komanso dziko lino ponena kuti chitukuko cha dziko chingatheke ngati anthu agwirana manja. Kenaka Ansah omwenso ndi m'busa anadzudzula matchalichi mdziko muno kamba kokolezera mchitidwe wakatangale. Iwo anati mwachitsanzo nthawi zambiri matchalichi akakhala ndi zilinganizo zosiyanasiyana amafikira kwambiri anthu andale kuti awathandize ndi ndalama koma safunsa komwe andalewa amatenga ndalama zawo. During campaign, they are calling politicians everywhere come for paper Sunday. Pa nthawi yokopa anthu, mipingo inkawayitana andale ku miyambo yosonkha ndalama pa mpingo ndipo amalandira ndalama kuchokera kwa andale mopanda manyazi. Mipingo ili patsogolo kulimbikitsa katangale mdziko muno chonsecho ndiwo amene amati mboma muli katangale koma oyambitsa ndiwo omwewo. Muzikhala ndi mafunso oti kodi andalewa ndalama zomwe akutipatsazi akuzitenga kuti. Why are these politicians getting the money we are receiving? Mawu ake mlembi wa Synod ya Livingstonia mpingo wa CCP m'busa William Tembo anathokoza Mayi Ansah popemphera nawo ndipo anati iwo ndiozipereka kupitirira kupempherera dziko lino kuti lipite patsogolo. Mu ulaliki wawo moderator wa Synod ya Livingstonia m'busa Jairus Kamisa anati Amalawi akhale okondana monga momwe Yesu Khristu amachitira ponena kuti anali mfumu ya mtendere. Mawu anawerengedwa kuchoka m'mabuku wa Yesaya komanso Luka. Popitiriza nkhani zathu, eni minibus mdziko muno asusana ndi ganizo la Roads Fund Administration lokweza mtengo wa matollgate. Posachedwapa, Roads Fund Administration yalengeza mtengo watsopano umene galimoto zizilipira matollgate umene ena akuti ndokwera kwambiri. Isaac Salima ali ndi nkhani yonse. Mitengo yatsopanoyi iyamba kugwiritsidwa ntchito kuyambira pa 1 mwezi wa Mawa. Malingana ndi zimene zalembedwa mu Malawi Gazette Supplement imene ndi buku limene limasindika nkhani zimene zavomerezedwa mdziko muno, likusonyeza kuti galimoto zazing'ono zizipereka ndalama yakwana 2,000 kwacha kumene ndikukwera 1,000 kwacha, pamene minibasi zizilipira ndalama yakwana 3,000 kwacha kuchoka pa 2,000 kwacha. Galimoto zimene zimanyamula anthu pakati pa 17 ndi 31 nazonso zizilipira ndalama yakwana 8,000 kwacha kuchoka pa 4,000 kwacha, pamene zimene zimanyamula katundu ochuluka ndalama zimene zizilipira zikweza kuchoka pa 20,000 kwacha kufika pa 40,000 kwacha. Ndipo galimoto zimene zimanyamula katundu osachepera matani 10 tsopano zizilipira ndalama yakwana 10,000 kwacha kuchoka pa 5,000 kwacha. Amene amayankhulira bungwe la Roads Fund Administration amasauko nkwaluko adati kudali kofunikira kuti mitengoyi ayikweze malingana ndi mmene zikuyendera zinthu dziko muno. Angwaluko adati pofika pano zipata zapansewuzi zatolera ndalama yakwana 16.5 billion kwacha kuchokera pamene adazikhazikitsa mchaka ya 2021. Koma eni minibus mdziko muno ati ndosakondwa ndi ganizoli ponena kuti zipitirira kuphinja anthu amene amagwiritsa ntchito msewu wa M1. Akokisire Kamange ndi mlembi wa bungwe la eni minibus. Andife takati wapempuli kweza kumaneno kuti okay chiyambire cha matollgate atolera ndalama zingati agwise ndalama zingati mwinaso iveneka kotale kweza kumatani akumapango to this month tatolera mwakuti kapena every 6 months anthu azipanga appreciate. Dziko lino lili ndi zipata zapansewu zachingeni komanso kalinyeke mu msewu wa M1. Akuluakulu ku Kamuzu University of Health Sciences alimbikitsa ukadaulo pa ntchito za malaboratory mdziko muno. Mmodzi wa akuluakulu a sukuluyi a Profesa Janelisa Musaya wanena izi pa msonkhano umene ophunzira chaka chino chomaliza anakonza mu mzinda wa Blantyre. Gift Sitima walemba ripoti ili limene awerenge mstudio mwathu
Thomas Kachere. Amusai apempha ophunzirawa kuti agwire ntchito mwa ukadaulo ponena kuti zotsatira za ku laboratory zimakhudza moyo wa munthu yemwe akudwala. Chimene akuyenera kuchita ndi kusamalisa kuchita bwino akamagwira ntchito kuti ntchito iliyonse imene akatiuze chifukwa zimene amachita iwo kuwunikira anthu zimathandiza kuti monga madokotala apeze ukadaulo wabwino wathandiza anthu odwala. Ndiwo akapitirize kugwiritsa kuchita bwino excellence what they do so that kuti akapereke ukadaulo kapena evidence oyenerera kuti malizatsi oyenerera kuti anthu akatha kuthandizidwa. A Confidence Banda ndi mtsogoleri wa Malawi Association of Medical Laboratory Scientists. Zipatala zathu tikendi malabu oyenerera. Munthu ngati mwana wa malungu akupasani mankhwala a malungu. Osati mwana wa malungu akupasani mankhwala olesa kusegula mimba. Pene kozi makhaza dani sizinayenda. Mwachisanzo mwana wadwala akuti infection. Infection yake nditi. Because my infections zambiri. Tufunika kuti tipange kuti infection yake munthu yakudwala nditi. Nditi zilomboti jaso ndiso ndi mankhwala yake amene munthuyo amene amupasa kuti zilomboti kafe. Fred Chipeta omwe amayang'anira laboratory ya chipatala cha Moyo Wathu anati ngakhale pali mavuto osiyanasiyana ndikofunika kuti zipatala zonse zizikhala ndi laboratory zabwino. Ntchito imene yoyezayeza ndiyofunika kwambiri kwa Malawi aliyense chifukwa ngakhale boma likufuna kunena kuti Malawi aliyense kusasamala kanthu kuti akukhala kuti azilandira chithandizo cha pamwamba. Ndiye kuti zimene zitheke zikufunika kuti anyamata amene amagwira anyamata atsikana amene amagwira ntchito mu department yoyezayeza ku chipatala ya Lamu azifikiranso padera kumene kucha chifukwa matenda amene Malawi ali nawo ngakhale mamidzi munja matenda wandambiri. Mtsogoleri wa ophunzirawa Andrew Sikwese anati iwo ndokonzeka kupititsa masomphenya a dziko lino patsogolo. Mwambowu unachitika pamutu wokuti ukadaulo pa ntchito za malaboratory pofuna kukhala ndi dziko langwiro. Malawi Bureau of Standards yati ipitiriza kulanda ndi kuononga sikelo zomwe zilibe miyeso yovomerezeka. Mkulu woona za milingo ku nthambi a Stephen Chalimba wati kuononga zipangizozi ndi njira imodzi yotetezera anthu ogula mdziko muno. Loveness Lega walemba ripoti lomwe akuwerenga Chimwemwe Maseko. Ngakhala analonjeza kuti apitirira kuchita chipikisheni komanso kauniuni, Achalimba anapempha kuti pakhale mgwirizano pakati pa ochita malonda komanso anthu ena okhudzidwa kuti azikaneneza ku polisi anthu omwe akugwiritsa ntchito masikelo achinyengo. Achalimba anati pali zifukwa zambiri zomwe zimachititsa kuti masikelo achinyengowa adzipezeka pansika, monga mwa zina kuti ochita malonda ena amamanga sikelo zawo komanso kuti zina zimalowa mdziko muno mwachinyengo. Pa nkhani yoononga sikelo zomwe analanda, Achalimba anati iwo anachita izi pofuna kuti Amalawi adzionere okha. Kagwiritsidwe ntchitonso ka masikelo ndi zinthu zina zotero tikuyenera kuti anthu tonse tigwirane manja. Ngati taona kuti tikukayikira sikelo ina iliyonse kuti sikugwira bwino ntchito, tidziwitseni kuti ife tidzayiyese ndi kutsimikiza ngati sikeloyo ili bwino kapena ayi. Pa tsikuli bungweli linapezerapo mwayi kudziwitsa Malawi kuti sikelo zovomerezeka zimakhala ndi chizindikiro cha MBS. Kulanda komanso kuononga sikelo zomwe ndi zosavomerezeka zili pansi pa malamulo omwe bungweli limagwiritsa ntchito, omwe mwa zina amalola bungweli kulondoloza milingo komanso kuyika malamulo ena pa malonda. Pofika pano bungweli lakwanitsa kulanda komanso kuononga sikelo zosavomerezeka zoposa 2000. Munkhani zina, United Civil Servants Sacco yati chuma chake chakwera kuchoka pa 48 billion kwacha kufika pa 70 billion kwacha chaka chino. Mkulu wa Saccoyi a Francis Muliwa ndiye wanena izi pa phwando la ogwira ntchito ku bungweli. Amuliwa atinso mchakachi Saccoyi yaonjezera chiwerengero cha mamembala ake ndi 15,000 ndipo kuti chiwerengero chili tsopano pa 91,000. Amuliwa afotokoza. Takwanisa kale ma target amene tinazipatsa kuti tikwanise chaka chamawa, ngati kukula kwa phindu, kukula kwa chuma cha Sacco tinayerekezera kuti chaka cha 2026 chizafike 70 billion kuchokera pena pake like 9 billion
nthawi imene timapanga strategy. So chaka chino takwanisa kale 70 wa chaka chamawayo. Ma profit pano tafika kale pa 14 billion, tizitseka ndo profit ndi 16 billion. So zonsezo tinganene kuti mmene tikumaliza chaka chamawa ndi strategy yathu ya 5 years tikhala zonse titakwanisa andi zina tikhala titakwanisa mwina 120%. Mkulu wa kampani ya Nico Group Avizenge Kumwenda anali mlendo olemekezeka pa phwandolo. Ine ndili wokhutira kwambiri ndi ntchito ya United Civil Service Sacco, ndipo sinimaziwa iyayi kuti kuli company organization ngati imene iyi chifukwa zomwe akupanga ndi zapamwamba kwambiri. Mwachisanzo chaka chino akunena kuti ma profit awo aposa 14 billion, chaka chatha anali 11 billion. Uje ni ma assets, total assets chaka chatha anali ma 48 billion, chaka chino akukamba za 70 billion. Ndiso akukamba zonena kuti ma members of staff wao amafuna kuti akhale amapanga train kuti azigwira ntchito yawo mwawo kadaulo. Nkhani zathu ndi zomwezi.